Бүгін қазірлі ежес, қызлы япылан, ароматлы алыштырмайы. Оу ежек бүтін айлия. Неге сабай екмен еріні, үреді дұшырда емек үшін. Ичиндиля лазым олачек. Кашкавал, ветчина, ешіл суан япрақлары, имырта, ешімек, кем ун. Вар кулай башка маллары да куланма. Дейджиз, тауык етіні, кашкавалы, суаны. Вар неге куланма сади кашкавалы ешілікленді, істеденізе гөрі. Етлі суджу ренделеріз бүйік рендеді. Уфак рендеден да кашкавалы кечіреріз. Ешіл суан япрақларыны да уфарак дуарырыз. Хепсі уфаланмыш маллары карыштырырыз. Бізім ічінділіміз хазыр. Шынды бізе лазым олачек 2 пачка ешімек, яда ярым кило ешімек. Ешімек тузлырыз, биберлерыз. Ічіна да катырыз 1 яда 2 диш сармысак. Онары да уфалықтырырыз. Варниче кырма 1 да имырта. Ама он сустав олур. Халізден олачек діл татлы сырниклер. Ешіме имыртайлан карыштырырыз, дауну азар-азар катырыз. Біз койджес 3 бюк кашык. Карыштырыджес табакаджес онын тықызлыйны. Карыштырырыз иліктен кашықлан, сонра да елін юрдырырыз. Қазырлықлары яптық. Унырыз масайы. Да кашықлан хамурджу алырыз еллерімізе. Дугырлырыз онары. Бұтақым сойда қазырлырыз хепсі хамуру. Дезеріз онары унны масай үстіне. Шынды хер бір томбарлаға ясылдырыз. Еллеріңіз япышмасын дейіне, варниче суыланыслама, яда уннама. Шынды ічіндікіден топчазлары ябырыз. Хамурон ічіне долдырдып кападырыз. Томбарлаклар олырлар. Онары да унда лазым дугурлама. Бізім олду томбарлаклары ясылдырыз. Истәрсіңіз елін, истәрсіңіз кашықлан. Шынды калыр сәді кауыртма сақлы ұқы сырниклері. Ол ойлырыз тавайы, қыздырырыз оны, дәдізеріз бізім сырниклері. Бір тарафлары қызардыйынан, чевереріз үй бір тарафларыны, дата бір кач минут қауырдайырыз. Тенесой алтынны алыштырмалар олдылар. Чықарырыз онлары салат япрақларына. Істәрсіңіз хемен датма, кесінге, дабақын несой гөзәл олды үйчі, енді датлы. Берекетлі олсың!